Ac'hanta, mignoned, penaos e tro ar bed ganeoc'h hirio? Salut da holl ha degemer mat en abadenn. Lavar din Erell, daoust ha loened eus bet du-se c'hoazh? O ya, soñj 'm eus eus Klogorennig ma feskig-ru hag ivez Hillig ma c'hi. Matre an aze, matre a-walc'h e teuy a-benn da respont d'ar goulenn bet kaset deomp hirio. Selaouomp. Demat Erell, demat Tudu, ma anv zo Kim. 11 vloaz 'm eus ha c'hoant em boa gouzout daoust hag speredek eo ar chas. Trugarez bras, Kim, evit da c'houlenn ar chas. Ya, gouest int da deskiñ un nebeud traoù, met daoust ha tu zo lavaret int speredek? Bon, evel-just int speredek. Kompren reont gerioù zo ha lod zo gouest da gontañ ivez zoken. Mat-tre, da belec'h ivez hiziv neuze evit respont d'an dra-se? Da Landrevarzeg e-kichen Kemper eno vo kavet ur greizenn evit deskiñ d'ar chas d'ober sport. Mat-tre, deomp dezhi mignoned! Alies 'vez lâret eo ar c'hi gwellañ mignon an den. Met kosañ mignon an den ivez, n'eo ket gwir? Gwir eo, ar c'hi eo ar c'hentañ loen bet doñvaet gant mab-den a-raok ar yar hag ar vuoc'h memes. E ya gant an eskern chas a zo bet kavet e popcorn ar bed e c'heller goût tamm pe damm pegoulz oa kroget doñvadur ar chas. Da lâret eo er ragistor etre 20 000 hag 50 000 bloaz zo. Ar c'hentañ skeudennoù o tiskouez chas doñv a sav da 10 000 bloaz zo bennak. Ya, kavet oant bet en hanternoz Arabia ha diskwel reont un dro chase lec'h ma vez gwelet chas hag a oa bet sur-walc'h doñvaet peogwir vez gwelet int dalc'het gant ul lêrenn. An dra-se eo kazi sur eo kroget petra dre ar chase. Poent bennak zo er ragistor e oa tostet bleizi zo diouzh an dud hag en eskemm d'an taol sikour bet roet dezho evit ar chase e vezent maget. Setu tamm-ha-tamm e oa deuet ar bleizi da vezañ doñvaet, da vezañ chas. Ha buan-tre e oa 'n em zantet ar chas en o bleud gant o mignoned nevez. E-keñver o hendadoù ar bleizi o deus ur perzh ouzhpenn. Kevredus-kenañ int. Ya, talvezout a ra neuze e plij dezho bezañ e darempred ganeomp hag e reont o seizh gwellañ evit ober plijadur deomp. E ya, desket o deus 'n em santout mat gant an dud ha gwelloc'h eget ar marmouz hag a zo padal kendirvidomp. Ya, re wir. Ar chas neuze a zo gouest da gompren jestroù zo, an ton-mouezh implijet ha lod all a gompren ar gerioù. Sed aze ar pezh omp vont da welet diouzhtu e Landrevarzeg gant Magic ha Morgan. Ken diouzhtu. Matre plijadur dit, chom amañ da sellet ouzh loened ar vro. Ha goude 'ris petra zo boutin da lapin, d'ur vran ha d'ur c'hloreg. Disket o deus 'n om vataat eus ar c'hêrioù. Al lapined a vez gwelet war ar maez da gustum zo deuet da anezhañ kement tachenn glasvez a zo e kêr ha tro-war-dro. Daoust ma risklont bezañ pilet ne reont ket beg figus, ne vezont ket spontet gant mont-e-done ar c'hirri. Ar c'hontrol eo, diwallet e vezont diouzh o freizhourien. E-kreiz an natur o deus perzhioù mat a vir oute da vezañ chaseet. Hon divskouarn hir evit klevet mat, hon daoulagad bras evit gwelet 360 derez en-dro dezhe, hag o oueskter brudet all. E kêr n'eus ket ezhomm lakaat kement a boan evit hom ziwall. Ral eo al lern a gred dont amañ, raloc'h ar chaseourien c'hoazh. Ouzhpenn-se, gant al letonennoù dalc'het kempenn a-hed ar bloaz o devez boued a-feson. Se zo kaoz eo deuet lapined ar c'hêrioù da vezañ niverusoc'h ha brasoc'h evit ar re diwar ar maez. Boe nebeut eo deuet ar brini tostoc'h d'ar c'hêrioù. Disachet e vezont gant an hevelep trev hag al lapined pe dost. Ne vezont ket gwelet mat atav rak ne vezont ket nec'het o tirogiñ ar seier poubellenn evit lonkañ an dilerc'hioù. Daoust da se, er c'hontrol d'ar re diwar ar maez, ne vezont ket chaseet. Laboused speredek-kenañ int, gouest da anvezout dremm an dud. Goût a reont ouzh piv 'rankont kaout disfi ha piv a c'hallont lezel da dostaat dezhe. Met ar brini ne gontont ket war an dud hepken evit omp vagañ. N'o devez ket dem kuitaat kêr, lec'h ma kavont tommder, boued ha plas da nichañ. Ar c'hloreged, pe c'hwiled du, a blij dezhe mont da c'houdoriñ a-dreñv an arrebeuri, lec'h ma vez tomm, teñval ha mouest an traoù. Kavet 'vezont e pevar c'horn ar bed, met ne blij ket ar yenijenn dezhe. Ezhomm o deus bevañ en aezamant, ar pezh a gavont e-touesk an dud. Aes eo dezhe kavet kuzhiadelloù. Memes ar re devañ a c'hell 'n em silañ tre gwaskoù-tanv 'vel ur volenn. Evit ar boued n'int ket beg-figus, dibilontek a reont tout. Ar pezh a lezomp war hon lerc'h a zo peadra da blijet dezhe. Se zo kaoz e vevont touesk an dud 'boe bloavezhioù. Ret eo lâret 'vez an disterañ korn ar poubellennoù ur gwir varadoz evite. Loened zo deus tapet 'n om ober deus ar c'hêrioù ha spesadoù kaer int deuet da vezañ. Al lapin, ar vran hag ar c'hloreg o deus gouiet tennañ splet eus emdroadur an endro, kreskidigezh ar c'hêrioù ha kêriekadur ar mechoù. Tra ma c'houzañv ar pep brasañ deus al loened gant an diouer a ehonoù naturel o deus gouiet ar re en om azasaat buan ouzh ar bed betoñs-se. Gant e groc'hen tev roufennet, e drompilh hir, e zouskoaz vras, setu olifant Afrika. Ar brasañ bronneg douar eo an olifant. Pa c'hall pouezañ betek seizh tonenn, kement ha pemp oto. E genderv deus Azia, avat, ne bouez nemet pemp tonenn. Ha brudet eo an olifant evit e perzhioù dibar. Ha goût a rez pere? Ur memor olifant en deus. Gwir eo, bras eo e empenn, ha sañset e kerkoulz e vemor hag hon hini deomp-ni. Dre ma vez war un dachenn vras ken-ken, eo hollbouezus dezhañ derc'hel soñj deus an hent da ober, da gaout dour pe frouezh, da skouer. Graet eo an tropelladoù olifanted gant parezed hag o re vihan. Hag ar vamm-gozh e penn an traoù. Treuzkaset e vez an titouroù a rumm da rumm. Ur memor boutin o deus. Gouest eo an olifanted d'en em anvezout etrezo, goude ma n'o deus ket en em welet abaoe pell-pell-tre. Ha ma rez un droug bennak dezho e talc'hint soñj e-pad blavioù war-lerc'h. Implijout a ra e drompilh evel un dourn. E gwirionez eo ar fri hag ar vuzell-grec'h a ya d'ober an drompilh. N'eus askorn ebet enni, met 100 000 kigenn a zo. Aes eo ober jestroù pizh ganti, dastum geot, brisoù, delioù, ha bannañ mein deus e enebourien memes. Kizidik ken-ken eo an drompilh ivez, mat d'ober allazig, ha mat da sunañ ivez, 'giz ma ra ar babiged gant o biz-meud. Evit evañ zo div gorzenn enni, evit sunañ an dour ha skuilhañ anezhañ er genoù. N'eo ket drezi a evont eta. Soñj 'ta ma klaskfemp-ni evañ dre ar fri gant div blouzenn. Roufennet tout eo e groc'hen. Gwir, met n'eo ket an oad a zo kaoz, rak ar re yaouank zo roufennet ivez. Pezh zo, ne c'hwezont ket. Padal eo ar c'hweziñ a vir deus ar c'horf da dommañ re. Met pa 'n em c'hlemmont e chom an dour pelloc'h etre ar roufennoù, hag an olifant a chom fresk pelloc'h amzer. Ha goût a rez penaos 'ra un olifant evit treuziñ ul lenn hep 'n em c'hlebiañ? Lammat a ra a loa-zour da loa-zour. N'eus forzh petra, ne c'hell ket an olifanted lammat, hag ouzhpenn int sot gant an dour. Ma n'eus ket tu da c'hoarzhin. Ha setu me amañ e Landrevarzeg war an dachenn a vez implijet gant Morgan evit deskiñ d'an dud ar mod d'ober sport gant o c'hi. Agility vez graet deus an doare sport-se. Hag ur gwir sport eo, gant reolennoù ha kenstrivadegoù zoken. Amañ war an dachenn vez kavet a bep seurt skoilhoù. Hag aes eo ar pal. Mont ar buanañ posupl o tremen tout ar skoilhoù. Ha setu neuze Morgan ha Magic, irc'hiez hag a zo Border Collie. Salut Salut Ur ouenn deus Breizh-Veur hag a zo ar re varrekañ war an agility war a seblant. Prest oc'h? Ya. Mat eo. Allez. Oui, ça, ça, trop, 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 trop. Doucement, doucement. Oui. Ha gwelet ho peus na pegen tost emañ Morgan ha Magic? Labour a dreont asambles penn-da-benn. Reiñ a ra lañs Morgan Diloen o redek just tal-kichen. Ha broudañ a ra anezhi ivez o reiñ mouezh, met ivez o reiñ alioù gant he jestroù. Un doare da vezañ tost deus he c'hiez. Oui, trop, trop, trop. Magne, magne, doucement. Oui, trop, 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 trop. Table, stop. Table, stop. Ne seurt peseurt ki a c'hell deskiñ 'benn ar fin. Ret eo pleustriñ, setu tout. Setu c'hwi eo a c'hell dont gant ho ki en ur greizenn evel amañ da skouer. Hag en natur ivez c'heller ober agility. Er c'hoadeier da skouer 'vez kavet skoioù a bep seurt 'vel kefioù-koad, kleuñioù pe c'hoazh ribouloù. Peadra da lakaat ac'hanoc'h da reiñ alioù fur d'ho ki ha klad plijadur o vezañ sederoc'h. Oui, doucement. Oui, saute, à l'avant, saute, à l'avant, saute, à l'avant, saute. Ah. Bravo Magic. Mat eo Magic. Evit diskwel deoc'h e c'hell ur c'hi diskiñ buan ha prim, 'm eus goulennet gant Morgan deskiñ dezhi reiñ ar pav e brezhoneg. Deoc'h da c'hoût war eo tamm ger brezhoneg a-raok. Ro ar pav? Ya, mat eo. Sebezus, n'eo ket 'ta? Trugarez dit, Erell, ha te neuze ne redez ket? Ma, pellik zo o deus komprenet an dud e c'helle ar chas deskiñ traoù evit sikour an dud war ar pemdez, evit chaseal da skouer, petamant evit diwall an ti, diwall an tropellajoù, pe c'hoazh sachañ ur stlejell. Met abaoe penn-kentañ an ugentvet kantved eo e oa aet war-raok kalzik an anaoudegezh hon eus-ni eus ar chas hag a-drugarez da labour un den dreist-holl, Ivan Pavlov, ur medisin rusian. Pavlov en doa merzet neuze en ur ziskouez un askorn d'e gi, hennezh a gustume glaourenniñ e-mod-se. Netra souezhus, an askorn a zegas c'hoant dezhañ. Merzet en doa Pavlov ivez ne c'hoarveze netra pa lakae ur c'hloc'hig da seniñ. Netra souezhus kennebeut, ar c'hi ne ra van deus ar c'hloc'h ha setu tout. Met graet 'noa un taol-arnod implijout ar c'hloc'hig hag an askorn war ar memes tro hag aze ar c'hi ar c'hlaoure ingal, normal eo peogwir e wele an askorn. Kenderc'hel an taol-arnod-se meur ha meur a wech ha bep tro e c'hlaoure ar c'hi. Met poent bennak e noa laosket an askorn a-gostez ha kenderc'hel da implijout ar c'hloc'hig hag aze burzhud ar c'hi a gendalc'he da c'hlaouriñ. Petra oa c'hoarvezet amañ neuze? Ar c'hi 'noa graet al liamm etre ar c'hloc'h hag e voued. En ur glevout ar c'hloc'h o seniñ e teu ar soñj d'ar c'hi en em gavfe boued dizale. Met chachañ an teod n'eo ket ur jestr a-ratozh, un dammoug eo kentoc'h petamant ur refleks. Ha dre forzh pleustriñ, pleustriñ ha pleustriñ c'hoazh ez zo moaien da lakaat ar chas da zeskiñ traoù e-mod-se jestroù a-ratozh. Setu zo tu lavaret int loened speredek hag a c'hell sitour an dud, sitour saveterien, poliserien ha tud ampechet ivez. Ha setu dres ar pezh emaomp o vont da welet diouzhtu gant Erell. Trugarez dit Tudu. Ha bremañ emaon asambles gant Solange hag he c'hi Jazzy. A zo ul labrador du hag a zo ki heñcher 'neus desket ar vicher e skol Pont-Skorf. Seizh vloaz ni eo? Seizh vloaz 'neus bet, ya. Ha neuze penaos 'vez sikouret gant Jazzy bemdez? Si, remplace ma doulard ha me wel ket sklaer mi. Me ket maez da ma jakenn, ma 'meus ma chi ganeomp. Ha moaien zo d'ober lajoù pe flourañ Jazzy? Nann, benn ma chi n'eus na arne, n'eus ket droad da gareso chi. Ul lizher 'm eus da gas d'an ti-post. Unan evit Tudu, setu Jazzy diskweladur ma nen? Ya. Mat eo. Ar lajoù, flour anezhi? Zit don, ret eo arne dezhañ, ya. Voilà. Allez, dom gant an hent. Chas. Chas. Setu. Kalz aesoc'h eo bezañ ambrouget gant Jazzy eget ober gant ur vazh hepken. Gant ar vazh 'ranker stekiñ ouzh al leur evit kaout ar skoilhoù. En tu-hont gant Jazzy 'ranker heuliañ anezhañ ha bezañ ambrouget gantañ. Ha kalz plijusoc'h eo bezañ gant ur c'hi ivez. E kêr e kaver traoù evit aesaat o buhez d'ar re dall. Amañ, da skouer, 'z eus bosoù war an douar evit diskwel pelec'h zo moaien da dreuziñ. Solange a zant anezho gant he zreid. Setu n'eus mui nemet goulenn gant Jazzy digeriñ an hent. Se n'a ket re vun 'vidout? Ah, bremañ. Mañ 'm eus lusk 'vez. Oh, kaet eus ar voest-lizhiri, Jazzy. Allez, diskouen voest. Où est la boîte, Jazzy? Ah, mat eo. Ah, Kavet neus mat eo, ouais. Deuet a-benn Jazzy gant e gefridi. Ah. Tu vo lakaat al lizher. Là, là, là. Allez, maouet. Mat-tre. Ya. Gourc'hemennoù dit. Ya. Allez. Maintenant, il faut... Hein? Voilà. Oh là là, ça c'est bon ça. Penaos 'mañ an ton ma zammouigoù gavotennoù? Hirio 'vo kaoz ganin eus ar gwrac'hed. Un tammig e pep lec'h e Breizh ez eus anezho. Met e Breizh-Izel emañ an hini vrudetañ. E Penn-ar-Bed, e strad al Loc'h zo e-kreiz Enez al Loc'h, en inizi Glenan. Boudiget eo ar gwrac'hed, met er c'hontrol d'ar re all eo drouk a-walc'h ar gwrac'hed. Maouezed ker kenañ int, gwenn o kroc'hen evel diabarzh ur grogenn. Diskenn a ra o blev du, fichet gant tammoù koural, betek o zreid. Gwisket int gant ul lien glas-mor ken tano ha flour hag ur wagenn. Met stumm ar vaouez kozh-kozh c'hellont tapout tort gant ur vazh loaiek evit bale. Neuze e c'hellont bezañ dizant pe, er c'hontrol, kaostilhonoù kole-mor a ziskenn betek an douar. Gellout a reont tapout neuz un alarc'h. Pe ur bravedenn c'hludek. Erc'h! Bevañ a reont el lennoù, er feunteunioù hag e strad puñsoù don. Ma kouezh ur bugel er puñs annezet gant ur c'hoar e vo miret outañ da zont er-maez hag e chomo bac'het da viken gant ar re zo kouezhet a-raozañ. Ma ya un den yaouank da gaout ur c'hoar e vo kilhet ganti ha goulennet vo gantañ dime'iñ dezhi. Amzer dezhañ ober e soñj e vo servijet ur pred dezhañ ganti. Goude debriñ e vo daonet hag e vo troet da besk. A yelo d'ober boued evit an hini a zeuio war e lerc'h. Gant ur plac'h yaouank gourdrouz a raio ar c'hoar da gentañ. Met ma oar ar plac'h yaouank teneraat kalon ar c'hoar, neuze e vo degemeret en he mougev ganti, lec'h vo graet war he zro evel ma vefe he merc'h dezhi. Hag e ti ur c'hoar vat 'z eus kement tra zo eo. Pa varvo ar c'hoar e ranko ar plac'h ober he soñj. Chom plac'h ha koll an holl draoù lezet ganti gant he advamm. Pe dont da vezañ gwrac'h ivez. Setu mignoned vihan, arabat deoc'h c'hoari kichen ar puñs kuit da gaout trubuilhoù e-pad peurrest ho puhez. Kenavo, kentañ tro 'vit troioù Kernevez. Da betra servij Petra eo an dra-se Perak eo mod-se Pelec'h eo Petra dalv an dra-se Un deiz, ur goulenn. Perak e vez lavaret eo ar c'hi gwellañ mignon an den? Ar c'hi a wel loen-ti a gaver ar stankañ er bed-holl. Eus ar chihuahua bihan-tout d'ar mell dogez alaman ez eus ouzhpenn 350 a ouennoù chas. Ha n'eo ket hepken evit derc'hel kompagnunezh deomp, ki deñved, ki menez, ki polis, sikour a reont an dud e meur a vicher. Sikour a reont ivez an dud fall o gwelet pe o c'hlevet en o buhez bemdez. Ha perak eo ken start al liammoù etrezomp? Ar c'hi eo ar c'hentañ loen oa bet doñvet gant mab-den. Er ragistor oa tommet an dud ouzh ar chas. En eskemm d'un taol sikour evit ar chase e vezent maget gant an dud. Buan oa en em santet ar chas en o bleud e touez o mignoned neve. Rak e keñver e endad ar bleiz en deus ar c'hi ur perzh ouzhpenn. Kevredus kenañ eo. Ur perzh mat all, e selloù, en un taol lagad e kompren ur jestroù. Ha goude, ma n'eo ket an den diouzh e ouenn, e oa ar c'hi lenn war un dremm. Intent a-walc'h en deus ivez evit kompren gerioù zo. Lod chas ar re varrekañ a c'hell derc'hel soñj eus miliadoù a c'herioù. Merzout a ra ar c'hi fromoù ar vouezh ivez. Imor, rebech, levenez, gouest eo da ziskodiñ ar pezh a santomp. Setu perak, daoust d'an diforc'hioù, en em gompren an dud hag ar chas, en em sikouront hag en em garont abaoe miliadoù a vloavezhioù. Ata tudu distroet on ha graet ma soñj ganin on vont da gamer ur c'hi newe ouzhpenn. Ya, perak 'ta? Blamour e loen speredekañ a zo. Speredek a gav dit ur bern loened all a zo ken speredek all. An delfined da skouer o deus o yezh dezho o-unan. Ar mor-gaz a oar anavezout an dud. Ar chimpanze ivez a zo gouest da anavezout ar plant zo dleet evit en em soagnañ. Ah ya, war ket. Mais n'on ket vont da gomer ur chimpanze ouzhpenn. Un tudu 'meus dija amañ. Ya, giz teus c'hoant. Ma, setu kim echu eo gant an abadenn michañs teus bet plijadur ha matrehe a-walc'h diwezhatoc'h e yi war ar vicher-se deskiñ chas. Setu trugarez vras d'an holl ha kendalc'hit da gas ho koulennoù demp da na petra 'ta at France TV pig fr. Kenavo, arzun a zeu. Vit dizoloadennoù nevez. Na petra 'ta.